Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo lub sij hawm uas koj muaj lub sij hawm muaj nuj nqis heev li rov qab tuaj koom nrog rau kuv kawm Vajtswv txoj lus. Hnub no koj yuav kawm tau ntau tsav ntau yam, yuav txhawb tau koj txoj kev ntseeg, koj yuav loj hlob rau ntawm Vajtswv. Es ua ntej peb yuav nkag mus rau Vajtswv txoj lus, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cia peb los mus koom siab kuv thov Vajtswv coj peb txoj hau kev tso peb mam li mus. Vajtswv, peb leej txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej, zoo siab ua koj tsaug uas koj pub lub caij lub nyoog rau peb muaj sia muaj zog nyob los txog lub sij hawm no. Tam sim no peb yuav tuaj kawm koj txoj lus yog ib txoj nyuaj heev li, tab sis mas thov koj tso koj tus ntsuj plig los nrog nraim peb sawv daws txhua leej txhua tus, qhib txhua leej txhua tus lub siab lub ntsws kom peb yuav kawm tau, peb yuav nco tau, peb yuav cim tau, yuav coj mus ua teg dej num kom tawg paj txi txiv rau koj tib leeg tau ntsej muag xwb. Es peb zoo siab ua koj tsaug, thaum peb yuav pib no peb thiaj li muab peb txhua leej txhua tus thiab teg dej num no coj los fij thiab cog rau ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe, Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog li ntawd peb twb thov Vajtswv los mus xaus li ntawd lawm no ces cia kuv coj peb nkag kiag mus rau hauv Vajtswv txoj lus seb nws qhia li cas rau peb. Pawg ntseeg Xadis, Yexus hais kom cov ntseeg yuav tsum tsim dheev los. Nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 1 txog rau nqe 6. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ua ntej peb yuav los mus xyuas pawg ntseeg Xadis ntawm no no ces cia peb los mus xyuas lub ntsiab lus hais tias tsim dheev thiab peb los taug keeb kwm me ntsis txog pawg ntseeg no tso peb mam li mus rau hauv Tshwm Sim tshooj 3 nqe 1 txog rau nqe 6 peb thiaj yuav nkag siab. Lub ntsiab lus tsim dheev ua khov kho rau qhov uas tseem muaj thiab tab tom yuav tuag mus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, qhov ntawm no lub ntsiab lus mas nws qhia hais tias pawg ntseeg no nws tab tom yuav tuag mus los yog tab tom yuav puas tsuaj mus rau sab ntsuj plig, yeej vim hais tias lawv xav hais tias lawv muaj zog khov kho, tab sis mas Tswv Yexus pom hais tias sab ntsuj plig lawv tab tom tsaug zog zis thiab yuav tuag mus. Ncua sij hawm ntawm pawg ntseeg no yog pib xyoo 1517 mus txog rau 1790 AD. Xadis nyob 50 ncua kev sab hnub tuaj ntawm Xaminas thiab 30 ncua kev sab hnub tuaj qab teb ntawm Thuathilas. Nws yog ib lub nroog nplua nuj, tiam sis feem ntau yog lawv pe hawm txoj kev tsis ntseeg, yog pagan, uas yog kev cai cuav zais nyob rau hauv, thiab lub sij hawm ntawd muaj txoj kev cai ntseeg txawv txawv zais nyob rau hauv. Lub nroog ntawd thiaj li muaj cov tuam tsev loj thiab zoo heev. Lawv cov neeg ntawd yog cov uas pe mlom loj heev thiab pe tus niam ntuj uas tsis yog Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog raws li peb nyeem ntawm no, pawg ntseeg ntawm no yog ib pawg ntseeg uas nws yeej nplua nuj, nws yeej loj hlob heev li, tab sis mas yog lawv tsis yog pe Vajtswv, yog lawv pe hawm pagan xwb no ces nws thiaj muaj ntau tsav ntau yam los sib tos nyob rau hauv lawm. Cov tuam tsev, lub tuam tsev uas nyob rau Xadis mas niaj hnub nim no peb mus txog tsuas pom phab ntsa nyob li no lawm xwb, nws puas tsuaj tag lawm tau ntau txhiab xyoo los lawm. Nws muaj ntsa zeb nws tseem nyob li no, luag twb los ua zej ua zos nyob rau ntawd lawm, kuj tseem tshuav cov ncej zeb loj nws tseem sawv zoo li ntawm no thiab. Yog peb mus txog lub teb chaws ntawd peb kuj yuav pom li no. Qhov ntawm no los yog ib daim duab ntawm cov ncej zeb tib yam nkaus. Yog tias niaj hnub nim no cov ncej zeb nws tseem tshuav loj thiab siab li no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog peb xyuas txog hais tias yav tag dhau los nws lub tuam tsev nws yuav loj npaum li cas, qhov no yog ib qho nws qhia tau rau peb hais tias pawg ntseeg nyob rau ntawm no nws yeej yog loj heev li. Tam sim ntawm no peb nkag kiag los mus rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 1 lawm, nws hais li no: Sau rau tus tim tswv ntawm pawg ntseeg Xadis hais tias, cov no yog cov lus uas los ntawm tus uas tuav rawv Vajtswv xya tus ntsuj plig thiab tuav rawv xya lub hnub qub. Kuv paub tej uas nej ua, nej lub moo nto lug hais tias nej yog cov muaj sia, tiam sis qhov tseeb nej twb tuag lawm. Mas ntawm no Vajtswv txoj lus nws yeej hais hnyav heev li os rau pawg ntseeg no, tiam sis cia peb los mus txhais nqe 1 ntawm no seb nws yuav txhais li cas rau peb. Nws tsis muaj kev qhuas vim tias tsis muaj ib yam uas yuav tsim nyog qhuas. Nyob rau Tshwm Sim tshooj 1 nqe 16 peb pom tias Yexus tuav rawv xya lub hnub qub nyob ntawm nws txhais tes xis uas yog xya tus tim tswv los yog xib fwb ntawm xya pawg ntseeg. Mas peb twb muab txhais tag nyob rau hauv tshooj 1 lawm, tab sis mas ntawm no peb rov qab los kawm txog nws rov qab hais txog no ces peb muab rov qab los rau kom peb nco txog hais tias nws nyob qhov twg. Xya tus tim tswv ntawd nws nyob rau hauv tshooj 1 nqe 16, xya lub hnub qub nyob ntawm nws txhais tes xis los yog tshooj 1 nqe 16. Nyob hauv Tshwm Sim tshooj 5 nqe 6 nws qhia tias nws muaj xya lub qhov muag uas yog Vajtswv xya tus ntsuj plig uas Vajtswv xa tawm mus rau hauv lub ntiaj teb. Tus zauv xya yog piv txog tias tiav hlo lawm. Mas kuv twb qhia txog tus zauv xya no rau peb ntau zaus lawm, mas peb yuav kawm mas yeej yuav pom tus zauv xya no mus tsis tseg li mus txog rau tom kawg li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es thiaj qhia rau peb paub hais tias tus zauv xya piv txog hais tias tiav hlo lawm los yog puv ntoob no, peb thiaj nkag siab txog. Nws yog tus paub tias nws cov ntseeg nyob rau qib twg, nws paub nws cov yaj. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 14, Tswv Yexus yeej hais tias Tswv Yexus paub nws cov yaj los yog nws paub nws cov ntseeg no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ces yog li ntawd koj thiab kuv peb yog nws cov yaj, koj thiab kuv peb yog nws cov ntseeg. Yog tias peb ua li cas peb xav li cas nws nyob rau hauv peb lub siab lub ntsws xwb nws yeej paub tag. Nws yog tus uas tuav rawv Vajtswv xya tus ntsuj plig, nws paub lawv lub siab thiab pom tias lawv twb tuag lawm, tiam sis neeg ntiaj teb pom tias lawv tseem muaj sia. Mas yog li ntawd nyob rau ntawm no mas Tswv Yexus hais no mas Tswv Yexus hais mus rau sab ntsuj plig ntau lawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Mas nws qhia hais tias yog lawv ntseeg txoj kev tsis ntseeg, lawv ntseeg txoj kev cuav lawm no ces lawv sab ntsuj plig tuag tag li lawm, lawv tsis muaj ntsuj plig ciaj li lawm, rau qhov lawv cov ntsuj plig yuav mus tom ntuj tawg tag lawm no ces qhov no yog qhov hais tias nws thiaj suav tau hais tias lawv cov ntsuj plig tuag tag li lawm. Tab sis neeg ntiaj teb tseem pom lawv cev nqaij daim tawv mas yeej tseem muaj sia zeev nyob, tab sis sab ntsuj plig twb tuag tag lawm. Ob lo lus uas hais tias muaj sia thiab tuag yog ib qho cem kom mob thiab ua kom lawv tsim dheev los. Lawv muaj txoj kev ntseeg nyob rau sab nraud, tab sis sab hauv lawv tsis muaj Yexus nyob hauv lawv lawm. Mas qhov no Tswv Yexus yeej qhia meej meej lawm hais tias lawv muaj txoj kev ntseeg nyob rau sab nraud qhia rau neeg ntiaj teb hais tias lawv yog cov ntseeg, tab sis sab hauv lawv tsis muaj Tswv Yexus nyob hauv lawm ces ntawm sab lawv tus ntsuj plig mas lawv yeej twb tuag tag lawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Txhais tau tias lawv tus ntsuj plig yeej mus rau tom ntuj tawg lawm. Mas peb kawm tshooj no los yog tias peb kawm txog pawg ntseeg no no mas yuav qhia tau rau peb paub meej hais tias yog peb tsis ntseeg mus txog hnub kawg ces peb txoj kev ntseeg peb yeej poob tau. Mas kom peb muab pawg ntseeg no coj los mus ua tus yam ntxwv, ua tus piv txwv rau peb. Es yog peb yog ib tug ntseeg, peb ntseeg mus ntseeg los zoo li hom ntseeg li no los yog cov ntseeg li no ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa qhia tseeb rau koj hais tias koj poob lawm, koj tsis tau nyob ntawm Vajtswv. Mas yog thaum peb kawm Vajtswv txoj lus mas peb yuav tsum tau muab Vajtswv cov lus tag nrho nyob hauv Vajtswv phau ntawv coj los mus xyuas, coj los mus ntsuam xyuas ua ke, coj los mus zuaj ua ke mas peb thiaj li paub hais tias nws yog li cas, kom peb nkag siab thiab peb to taub txog qhov ntawd. Mas nqi ntxiv mus mas yuav qhia hais tias kom lawv tsis txhob cia li tuag mus, lawv yuav tsum tig rov qab los rau ntawm Tswv Yexus. Yog lawv tig rov los rau ntawm Tswv Yexus ces lawv tseem yuav muaj txoj sia no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ib yam li peb niaj hnub nim no, yog koj yog tus ntseeg, koj ntseeg ib ntus, koj ho tso Vajtswv tseg lawm, koj yuav tau tig rov qab los mus rau ntawm Vajtswv, koj yuav rov qab los mus lees txim txhos caug lees txim rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag dua, koj thiaj li dim no na. Ho yog tias koj tsis los lees txim li ntawd ces zoo li nqe ntawm no uas Tswv Yexus hais no ntag, lawv yuav cia li tuag mus li lawm. Yog li peb los nyeem nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 3 nqe 2 seb nws hais li cas. Tshwm Sim tshooj 3 nqe 2 mas nws hais tias, tsim dheev los txhawb yam uas nej tseem muaj uas tab tom yuav tuag mus. Kuv tsis pom tej hauj lwm uas nej ua tiav, vim ntawm kuv tus Vajtswv lub qhov muag pom tias nej ua tsis tiav no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Mas peb nyeem qhov ntawm no xwb, Vajtswv txoj lus nej qhia meej meej rau peb lawm hais tias yog yam peb ua tsis haum Vajtswv siab ces peb txawm ua tiav tag lawm los ntawm Vajtswv lub qhov muag Vajtswv tsis pom peb ua tiav li. Es cia peb, kom peb nkag siab li ntawd es peb thiaj li paub ua peb lub neej haum Vajtswv, nrog Vajtswv sib raug zoo. Cia peb ho los mus txhais nqe 2 no thiab seb nws hais li cas nyob rau hauv no. Nyob ntawm sab ntsuj plig lawv tsaug zog tas, Yexus pom lawv zoo li cov neeg tuag lawm, yog li nws thiaj hais kom lawv cia li tsim dheev los, qhia tias lawv tus kheej yuav tsum saib ntsoov tos. Tswv Yexus yeej pom hais tias lawv sab ntsuj plig yeej tsaug zog tas lawm, lawv zoo li tus neeg tuag lawm xwb no na. Ces yog lub sij hawm no, yog tias Tswv Yexus los hu lub sij hawm zoo li no, koj yog tus ntseeg li no, koj nyob rau lub sij hawm no ces koj txawm yog tus ntseeg los koj poob lawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es kom peb txhob xav hais tias peb los ua kev cai raus dej tag ces peb dim no. Vajtswv tej lus no nws yeej qhia meej meej rau peb lawm no. Yog peb tsis ua peb lub neej haum Vajtswv tiag tiag, peb poob tau tiag tiag li. Es peb kawm ua ke li no kom peb thiaj nkag siab, peb to taub txog Vajtswv tej ntsiab lus tseem ceeb no. Lawv zoo li tsib tug hluas nkauj uas lawv nqa teeb mus tos tus nraug vauv, tab sis tsis nqa roj. Thaum tus nraug vauv los txog lawv npaj tsis txhij. Nyob rau hauv Mathais tshooj 25 nqe 1 txog rau nqe 13 nws qhia li. Peb yog tus ntseeg lawm peb yuav tsum npaj ntsoov txhua hnub txhua hmo, npaj tos kom txhua lub sij hawm li. Ib yam li tsib tug hluas nkauj no ntag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lawv yeej yog tsib tug ntseeg tib yam tab sis lawv tsis npaj xwb na, lawv tsis npaj Vajtswv txoj lus, lawv tsis npaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv. Thaum tus nraug vauv los ces lawv plam, lawv tsis tau nyob nrog tus nraug vauv. Ces peb yog ib tug ntseeg, yog peb ua li ntawd, peb tsis ntseeg, peb tsis npaj kom peb npaj txhij npaj txhua ces thaum Tswv Yexus los ces peb yeej plam tau tib yam nkaus li ntawd. Es kom peb txhob cia siab hais tias peb ua kev raus dej lawm es peb yuav dim, kom peb nco ntsoov hais tias peb yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus, muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv peb thiaj yuav dim. Peb yuav tsum npaj kom txhij ua ntej Yexus los. Nyob rau Mathais tshooj 24 nqe 42 nws qhia li ntawd. Lawv tes hauj lwm tseem tsis tau tiav nyob ntawm Vajtswv lub qhov muag, lawv ua tsis tau zoo. Nyob ntawm nqe plaub lawv cov ris tsho lo av li los yog qias, txhais tias kev txhaum nyob nrog rau ntawd. Tsis yog tias peb yog tus ntseeg lawm es peb tuaj pe hawm txhua hnub es peb tsis muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv los peb yuav dim no. Qhov ntawm no nws qhia meej meej rau koj thiab rau kuv hais tias yog peb cev ris tsho tseem lo av li ces tseem qias ces tseem muaj kev txhaum nyob rau ntawd ces koj txawm niaj hnub tuaj mus pe hawm Vajtswv los txog kawg koj yeej yuav plam mus li tiag tiag no. Qhov no Vajtswv qhia meej meej rau peb kom peb thiaj li paub ua peb lub neej. Txuas ntxiv mus peb los mus nyeem nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 3 seb nws qhia li cas. Tshooj 3 nqe 3 nws hais li no: Nco ntsoov yog li txhua yam uas nej tau txais thiab hnov ua raws li thiab lees txim. Yog tias nej tsis saib ntsoov, kuv yuav los xyuas nej ib yam li tus tub sab, thiab nej yuav tsis paub lub sij hawm kuv los. Cia peb los mus txhais nqe 3 no seb nws ho yuav hais li cas rau peb. Lawv yuav tsum nco ntsoov cov lus uas nyob hauv txoj moo zoo uas muab txoj kev cawm dim rau lawv. Mas nws qhia meej meej lawm hais tias kom peb yuav tsum nco ntsoov no no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nyob rau hauv txoj moo zoo nws muab txoj kev cawm dim rau peb li cas, peb yuav tsum nco ntsoov, peb yuav tsum kawm kom peb paub peb cim tau peb thiaj li muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv. Ua raws li thiab lees txim, peb yuav tsum ua raws li thiab peb lees txim ntag. Yog tias peb tsis ua raws li peb hnov peb paub peb pom tab sis peb tsis ua raws li xwb peb twb tsis dim. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 2 nws qhia li ntawd thiab. Qhov tseeb lawv tsis nco tias txoj moo zoo yog dab tsi tiag, lawv thiaj tsis loj hlob tsis tawg paj tsis txi txiv. Nyob rau Kaulauxais tshooj 1 nqe 4 mus txog nqe 6 nws qhia li ntawd. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nws qhia meej meej hais tias yog thaum peb twb tsis nco qab, peb tsis paub txog hais tias txoj moo zoo uas muab txoj kev cawm dim rau peb yog qhia kom peb ua li cas no ces peb twb tsis paub tej ntawd, peb tsis nco qab tej ntawd lawm ces peb plam ntawm Tswv Yexus lawm. Mas peb yuav tsum nco ntsoov hais tias seb nws qhia li cas, nws qhia hais tias peb yuav tsum hnov, peb mloog, peb khaws cia rau nruab siab, ua raws li nws txoj lus ntag ces peb thiaj dim. Lawv yuav tsum tau rov los mloog txoj moo zoo uas yog lawv txoj kev cawm dim, kom lawv paub thiab nco cov lus ntawd kom meej. Yog li ntawd es pheej koj yog ib tug koj los mus ua kev cai raus dej tag koj cia li mus nyob raws li lub neej ntiaj teb nyob ywj siab lawm es koj yuav dim no los Vajtswv yeej qhia meej meej hais tias peb yeej yuav tsum tau mloog txoj moo zoo seb nws yog li cas thiab nws qhia li cas tiag tiag kom peb thiaj li paub nws cov lus kom meej no. Nyob rau hauv 2 Petus tshooj 1 nqe 9 nws qhia li ntawd. Lawv yuav tsum ua raws li Vajtswv txoj lus, tsis yog mloog xwb tiam sis yuav tsum tau ua raws li. Yog nej tsis ua raws li kuj yog nej dag nej tus kheej. Yog hais tias koj lub ncauj koj lam hais tias koj yog tus ntseeg tab sis mas koj ho tsis ua tsis coj koj lub neej zoo li tus ntseeg, ces yog koj dag koj tus kheej lawm xwb no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ua li nws Vajtswv txoj lus nyob qhov twg nws qhia li ntawd no. Yog koj xav paub koj mus nyeem nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 1 nqe 22 ces nws yuav qhia lub ntsiab ntawd. Mas kom peb nco ntsoov li ntawd, peb yuav tsum paub Vajtswv txoj lus, peb kawm Vajtswv txoj lus kom peb thiaj muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv. Lawv yuav tsum tau lees txim rau yam uas lawv ua tag los, hloov lawv tus yam ntxwv, tsim dheev los thiab txhawb yam uas lawv tseem muaj. Yog koj tsis nco txog Vajtswv tej kev uas Vajtswv pab koj lawm ces koj yuav tsum tau tig hlo rov los, yuav tsum hloov koj tus yam ntxwv, koj yuav tsum tsim dheev los, los txhawb yam uas koj tseem muaj, txhawb li cas koj yuav tau los kawm Vajtswv txoj lus, los nyeem Vajtswv txoj lus kom koj paub ntau zuj zus, txhawb kom tau koj txoj kev ntseeg, tsam ces koj txoj kev ntseeg tuag lawm. Yog tias koj tsis ua li ntawd ces koj txoj kev ntseeg yuav tsuag, koj tsis ua li ntawd ces koj txoj kev ntseeg yuav tuag. Thaum koj txoj kev ntseeg tsuag, koj txoj kev ntseeg tuag lawm ces koj sab ntsuj plig tuag nrog li lawm ntag, rau qhov tias koj lub cev nqaij daim tawv koj yuav neeg khav hais tias koj yog tus ntseeg tab sis mas koj tus ntsuj plig tuag lawm ces nws tsis muaj nuj nqis ib yam dab tsi rau koj. Kuv yuav los li tus tub sab, qhia tias tsis muaj leej twg paub lub sij hawm nws yuav los. Mas yog li nws qhia nyob rau qhov twg nws muaj qhia ntau qhov heev li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Nyob rau Tshwm Sim tshooj 16 nqe 15, nyob rau 1 Thexalaunikes tshooj 5 nqe 2 txog rau nqe 4, nyob rau 2 Petus tshooj 3 nqe 10. Nws ceeb toom rau cov ntseeg kom lawv yuav tsum saib ntsoov thiab saib tej kev ceeb toom. Yog li ua li cas koj thiaj li yuav paub hais tias lub sij hawm Tswv Yexus yuav los nws zoo li cas? Koj yuav tsum tau saib tej kev ceeb toom los yog tias tej lus ceeb toom uas nws hais tag lawm, koj yuav mus xyuas qhov twg koj thiaj li paub no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Koj mus kawm Vajtswv txoj lus xwb nyob rau Mathais tshooj 24 nqe 42 ntag. Peb yuav tsum saib ntsoov vim tias tsis paub lub sij hawm uas tus Tswv yuav los. Mas yog li ntawd koj thiab kuv peb yog tus ntseeg peb yuav tsum npaj rawv tos, peb yuav tsum ua haum Vajtswv lub siab txhua hnub txhua hmo xwb, yeej vim tias peb tsis paub hais tias kaj ntug tag kis los yog ib chim los yog ib tsam nws yuav los. Qhov ntawd peb tsis paub li, yog li koj thiab kuv peb yuav tsum npaj txhij txhua lub sij hawm. Qhov no yog nws qhia rau cov ntseeg uas nyob hauv Xadij tias lawv tsis ceev faj, yeeb ncuab thiaj kov yeej lawv ob zaug lawm. Mas yog li ntawd nws thiaj li qhia rau lawv cov ntseeg nyob rau hauv Xadij hais tias thaum lawv ua neej nyob lub tiam ntawd na lawv tsis ceev faj li no na ces yeeb ncuab kov yeej lawv. Qhov ntawd no ces nws qhia rau koj thiab rau kuv peb niaj hnub nim no tib yam li ntawd no, tsis yog peb cov yeeb ncuab kov yeej peb os, tab sis mas yog txoj kev ntseeg peb yuav tsuag ces peb yuav plam ntawm Tswv Yexus. Ces tus yeeb ncuab ntawm peb niaj hnub nim no yog leej twg? Yog dab Ntxwg Nyoog ntag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Ces koj tsis tau Vajtswv ces qhov ntawd yog koj swb koj txoj kev ntawm koj tus yeeb ncuab ntawd lawm ntag. Qhov no hais txog thaum Yexus los txiav txim los yeej tsis muaj leej twg paub lub sij hawm ib yam nkaus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nws yeej qhia meej meej ntawm no hais tias lub sij hawm Yexus yuav los mus txiav txim los yeej tsis muaj neeg paub lub sij hawm ib yam nkaus li. Ces yog li ntawd koj thiab kuv peb yog cov ntseeg ces peb yuav tau npaj txhua lub sij hawm. Nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 4 peb los mus xyuas seb nws qhia li cas. Nej cov uas nyob hauv Xadis tsuas muaj ob peb tug tsis tau ua rau tej tsoos tsho qias xwb. Lawv cov ntawd yuav tau hnav cev tsoos tsho dawb thiab nrog kuv taug kev ua ke, rau qhov lawv yeej tsim nyog lawm. Nws hais tias nyob rau hauv Xadis na, kom peb nco peb niaj hnub nim no los tib yam no, peb yog ib pawg ntseeg, ib yam li pawg ntseeg Xadis no ntag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Pawg ntseeg no Yexus yeej hais tias lawv twb ua kev txhaum tag feem coob lawm no, tshuav ob peb leeg thiaj tsis tau ua qias rau lawv cev tsoos tsho xwb no. Es cov ntawd lawv yuav tau koob hmoov, lawv yuav tau hnav cev tsoos tsho dawb, lawv yeej tsim nyog lawm yuav tau nrog Tswv Yexus taug kev ua ke ntag, yeej vim hais tias lawv tuav Tswv Yexus txoj kev ntseeg ruaj khov kho. Peb yuav plam tiag tiag yog peb tsis ntseeg tiag, peb yuav plam tiag tiag yog peb tsis ua raws li Vajtswv txoj lus qhia, peb yuav plam tiag tiag yog peb tsis ua haum Vajtswv lub siab. Tswv Yexus yeej qhia meej meej rau ntawm pawg ntseeg no lawm hais tias nws tshuav ob peb leeg xwb nws thiaj dim no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kom peb paub li ntawd, yog thaum peb paub li ntawd peb thiaj paub npaj peb tus kheej os. Nyob hauv Xadis tsuas tshuav ob peb tug xwb thiaj tsis tau ua raws li neeg ntiaj teb lub siab nyiam. Mas lawv cov tsoos tsho tsis tau qias no ces yog lawv tsis tau los ua raws li neeg ntiaj teb lub siab nyiam. Neeg ntiaj teb lub siab nyiam yog dab tsi ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa? Nws yog ua kev plees kev yig kev nkauj kev nraug los mus ua kev phem kev qias los mus haus dej haus cawv tej no, los mus nrhiav nyiaj txiag tej ntawd lawm, kev muaj nyiaj nplua nuj tej ntawd. Qhov no yog qhov nws qhia rau peb hais tias tsawg tsawg tus lawm xwb thiaj tsis tau ua li ntawd. Feem ntau nyob hauv pawg ntseeg lawv yeej yog cov li ntawd tag lawm. Ces yog li txhais tau tias feem ntau lawv yeej poob ntawm Tswv Yexus lawm no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Cev tsoos tsho dawb piv txog kev dawb huv. Lub tsho ntev dawb yog cov ntseeg, cov neeg coob coob uas nyob saum ceeb tsheej hnav. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 7 nqe 9 nws yuav qhia rau koj paub li ntawd. Cov hnav tsoos tsho dawb yog cov tub rog saum ceeb tsheej uas nrog Tswv Yexus thaum nws rov los zaum ob. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj kawm mas kom koj thiaj li paub txog hais tias yog koj tau hnav tsoos tsho dawb ces thaum Tswv Yexus los saum ntuj los es cov tub rog saum ceeb tsheej ces yog koj thiab yog kuv ntag. Yog tias koj thiab kuv peb ua lub neej dawb huv rau ntawm Vajtswv, peb muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv, ces thaum ntawd peb tau cev tsoos tsho dawb. Cov tub rog nrog Yexus rov qab los zaum ob ces yog cov hnav tsoos tsho dawb ntawd ntag. Es yog koj puas xav yog ib tug ntawd? Kuv puas xav yog ib tug ntawd? Yog hais tias peb xav yog, peb yuav tsum tau npaj peb tus kheej tiag tiag. Yexus hais rau pawg ntseeg Ladikiyas kom lawv mus yuav tsoos tsho dawb los hnav ntim los yog vov lawv txoj kev liab qab thiab kev txaj muag, nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 18, tshooj 19 nqe 8. Ntaub yaj pwm ci nplas ntaug leev piv txog txoj kev ncaj ncees ntawm cov ntseeg. Tswv Yexus pheej muab cov ntaub yaj pwm los yog tias cov ntaub dawb los yog tias tsoos tsho dawb los yog tias yaj pwm ntaug leev no los mus piv no ces yog piv txog hais tias yam ntaub zoo tshaj plaws, koj hnav yam ris tsho zoo tshaj plaws ntawd ces yog kev ncaj ncees. Yog li ntawd cev tsoos tsho los av qias hais txog txoj kev txhaum. Yexus hais li no: Ceev faj, kuv yuav los li tus tub sab. Tus uas tau koob hmoov yog tus uas npaj rawv tos tsis tsaug zog thiab hnav tsoos tsho kom txhij, nws thiaj yuav tsis mus liab qab thiab tsis txaj muag. Tswv Yexus yeej qhia meej meej li os. Tshwm Sim tshooj 16 nqe 15 na nws qhia meej heev li. Nws hais tias yog li peb yuav tsum npaj rawv tos no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txhua hnub txhua hmo tsis hais nruab hnub hmo ntuj, nws los lub sij hawm twg los peb thiaj li mus yam tsis liab qab yam tsis txaj muag li. Ho yog tias peb tsis npaj ces Tswv Yexus los ces peb yuav plam tiag tiag li. Nyob rau ntawm no yog Tshwm Sim tshooj 3 nqe 5 ces peb los mus nyeem seb nws hais li cas. Tus uas kov yeej nws yuav tau hnav cev tsoos tsho dawb. Kuv yuav tsis rho nws lub npe tawm phau ntawv uas sau cov neeg muaj sia zees. Kuv yuav lees nws lub npe rau kuv Txiv thiab rau nws cov tim tswv hais tias, tus ntawd yog kuv tug. Ua li koj puas xav yog ib tug es thaum txog hnub ntawd Tswv Yexus los, Tswv Yexus muab koj khav qhuas ntxhias rau Vaajtswv hais tias, tus no ntag lauj, tus no yog kuv tug. Khav qhuas ntxhias rau ntawm cov tim tswv ntawm Vaajtswv lub xub ntiag tias, tus no ntag lauj, yog kuv tug. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrhiav txoj kev sib raug zoo nrog Tswv Yexus, nrhiav txoj kev ntseeg nrog Tswv Yexus. Nws yuav hnav cev tsoos tsho dawb, txhais tias zam txim los yog dawb huv, zoo ib yam li 24 tug txwj laug. Phau ntawv uas muaj sia zees nyob rau hauv phau Nkauj Qhuas Vaajtswv tshooj 69 nqe 3, thiab nyob rau hauv Filipis tshooj 4 nqe 3, nyob rau Mathais tshooj 10 nqe 32, nyob rau Lukas tshooj 12 nqe 8 thiab nqe 9, nyob rau Tshwm Sim tshooj 13 nqe 8, 17 nqe 8, 20 nqe 12 nqe 15, thiab tshooj 21 nqe 27 hais txog tej no nyob hauv tib si. Mas tej no peb tsis yog lam tham lam hais lam piav lam npais kom tag lub sij hawm xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Txhua txhua qhov uas kuv hais los saum no, puav leej yog Vaajtswv txoj lus, puav leej yog Vaajtswv hais tseg, Tswv Yexus hais tseg rau koj thiab kuv, hais rau peb sawv daws ntag. Es yog peb yuav tau Vaajtswv koob hmoov ces peb yuav tau ua raws li Tswv Yexus qhia. Thiab hauv Khiav Dim tshooj 32 nqe 32, Mauxes hais rau Vaajtswv kom Vaajtswv rho nws lub npe tawm hauv phau ntawv mus, yog tias Vaajtswv tsis zam txim rau haiv neeg Yixalayees. Peb yog cov ntseeg, peb yog cov ua haum Vaajtswv siab ces peb thiaj li muaj lub npe nyob rau hauv phau ntawv muaj sia zees ntawd ntag. Es yog koj tsis ceev faj ces tsam Vaajtswv rho koj lub npe tawm hauv lawm ces thaum ntawd koj ntseeg ntseeg txog ib tog koj plam tiag tiag li os. Yog peb kawm Vaajtswv txoj lus no, qhov no nws qhia meej meej li na, tsis lam yog hais tias kuv lam hais xwb na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Vaajtswv txoj lus yeej qhia li ntawd, kuv thiaj qhia li ntawd rau koj rau kuv. Yog hais tias koj yog ib tug ntseeg, koj tsis ntseeg li ntawd, koj ntseeg mus thim mus thim los, ceev faj tsam thaum koj thim ces koj poob kiag thaum ntawd lawm. Tswv Yexus los lub sij hawm ntawd ces koj plam ntawm Vaajtswv mus li. Tshwm Sim nws hais txog ob pab neeg, cov uas muaj npe nyob hauv phau ntawv uas muaj sia zees thiab cov uas tsis muaj npe. Mas yog li ntawd kom peb nco ntsoov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov ntseeg yog cov muaj npe nyob rau hauv phau ntawv muaj sia zees lawm, tab sis yog koj tsis ua zoo, Vaajtswv rho tau koj lub npe tawm. Peb yuav nyeem mus txog qhov ntawd ntag, tsis yog kuv lam hais no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tus uas nws ua lub neej dawb huv thiab ncaj ncees, tus ntawd yuav tau hnav cev tsoos tsho dawb hnub uas Tswv Yexus lub hwj chim ci ntsa iab. Mas kom peb nco ntsoov hais tias cev tsoos tsho dawb uas hnub Tswv Yexus lub hwj chim ci ntsa iab mas yog lub caij nyoog thaum Tswv Yexus los kav lub ntiaj teb no 1000 xyoo ntawd. Yog koj twb koom nrog rau kuv los ua ntu zuj zus lawm ces koj yeej paub hais tias thaum 1000 xyoo ntawd cov hnav tsoos tsho dawb los nrog Tswv Yexus kav ntag, ces Tswv Yexus lub hwj chim ci ntsa iab ces koj thiaj li tau nrog Tswv Yexus kav lub sij hawm uas nws lub hwj chim ci ntsa iab ntawd ntag. Tus uas yeej txoj kev tuag ntawm sab ntsuj plig yuav tsis poob txoj sia sab ntsuj plig. Nws lub npe yuav nyob hauv phau ntawv uas muaj sia zees. Qhov uas Yexus ceeb toom rau lawv, yog tias lawv tsis tsim dheev los, lawv lub npe yuav raug tshem tawm hauv phau ntawv uas muaj sia zees mus. Qhov no ntag lauj, qhov uas koj twb muaj lub npe nyob hauv lawm ntag, tab sis koj tsis ceev faj, koj ua dog ua dig, koj mus ua kev txhaum, kev txog kev txhaum, ua kev phem kev qias, thaum ntawd Vaajtswv yuav muaj cai muab koj lub npe rho tawm hauv phau ntawv muaj sia zees mus ntag. Qhov no Vaajtswv txoj lus nws yeej qhia meej qhia tseeb rau koj thiab rau kuv peb paub meej li ntawd lawm. Qhov no yog Tswv Yexus hais rau cov ntseeg nyob rau hauv Xadij, tab sis mas cov ntseeg nyob rau hauv Xadij nws coj li ntawd ces nws yuav poob mus ntag. Peb yog hom ntseeg, peb niaj hnub nim no peb ntseeg li ntawd ces peb yuav poob mus li ntag. Kom peb ceev faj peb tus kheej peb thiaj li paub npaj. Nyob rau Tshwm Sim tshooj 3 nqe 6 nws hais li no: Tus uas muaj pob ntseg cia nws mloog saib Vaajtswv tus Ntsuj Plig hais li cas rau cov ntseeg. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phau ntawv no mas yog phau tshwm sim mas nws thiaj nqe kawg ntawm pawg ntseeg, mas nws thiaj li hais lo lus no xwb. Peb sawv daws yuav tsum mloog Tswv Yexus tej lus uas tau hais saum no, peb thiaj paub tias nws xav kom peb yuav tsum ua li cas peb thiaj tau koob hmoov. Nco ntsoov lo lus uas tau koob hmoov os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Peb tau koob hmoov mas yog peb hnov thaum Tswv Yexus los hu es peb hnov Tswv Yexus lub suab, peb tau mus nrog Tswv Yexus, peb yog nws tus nkauj nyab ces tus ntawd yog tus tau koob hmoov. Kom peb nkag siab li ntawd, peb tsis yog tau koob hmoov hmoov noj hmoov haus nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Tej ntawd Vajtswv yeej foom pub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus muaj koob hmoov nplua mias noj haus nyob rau lub ntiaj teb ntawm no lawm. Tab sis lo lus uas tau koob hmoov no mas yog hais txog qhov uas peb yuav tsum muaj kev sib raug zoo nrog Vajtswv, muaj kev sib raug zoo nrog Tswv Yexus, muaj kev ntseeg kom txaus es thaum Tswv Yexus hu ces koj hnov nws lub suab, koj yog nws tus nkauj nyab ces koj yog tus tau koob hmoov ntag. Ces peb kawm pawg ntseeg Xadij los mus xaus li no, lwm lub sij hawm peb mam li rov qab kawm dua lwm pawg ntseeg mus es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias yuav txhawb tau koj thiab kuv peb txoj kev ntseeg kom yuav loj hlob lawm yav tom ntej. Peb txhob ntseeg li hom ntseeg ntawm no, peb txhob ntseeg li pawg ntseeg ntawm no, peb yuav tau hloov peb tus kheej, peb yuav tau hnov Tswv Yexus lub suab ceeb toom, peb yuav tsum tau ras dheev, peb yuav tsum tau tsim dheev los mus, peb tau los hloov peb tus yam ntxwv, hloov peb tus kheej kom haum rau ntawm Vajtswv, es kom peb thiaj yuav tau txoj koob hmoov ntawd. Zoo siab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas koj muab koj lub sij hawm muaj nuj nqis los mus koom nrog rau kuv kawm Vajtswv txoj lus tau ib ntus ntev loo no es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias nws yuav txhawb tau koj lub neej kom yuav muaj kev sib raug zoo nyob rau ntawm Vajtswv. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ua ntej peb yuav sib ncaim hnub no ces peb los rov los mus koom siab kuv thov Vajtswv rau peb tso peb mam li ncaim hnub no. Vajtswv, peb leej txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej, zoo siab ua koj tsaug uas koj pub lub caij lub nyoog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb kawm koj txoj lus thaum pib txog tom xaus, peb tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi es peb zoo siab ua koj tsaug. Tsis tas li ntawd Vajtswv, thov foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom peb tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Peb zoo siab ua koj tsaug Vajtswv, yog li thaum peb yuav sib ncaim hnub no thiaj li muab peb txhua leej txhua tus cev nqaij daim tawv txoj sia lub zog sab ntsuj plig ib puas tsav yam coj los fij thiab cog rau ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus li. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab uas koj kawm Vajtswv txoj lus nrog rau kuv los tau ib nyuag ntu ntev loo no es thov Vajtswv foom koob hmoov nplua mias rau koj. Es peb mam li sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus, ntawm no kuv yog Suav Loj.